Pan gomisiynodd Edward y Cyntaf, yr archbensaer Master James of St George, i gynllunio'r castell yma yng Nghaernarfon, nid rhesymau ymarferol oedd ei unig gymhelliad. Roedd o hefyd yn gwneud gosodiad. Achos mi gododd o castell Caernarfon ar gefn ei fuddugoliaeth lethol a thyngedfennol dros y Cymru. Roedd ei adeiladu yn rhan o broses ehangach, sef darostyngiad llwyr tywysogaeth Gymreig Llywelyn, diddymiad annibyniaeth y Cymru, ac atgoffa ei ddeiliaid newydd eu bod nhw bellach yn rhan o ymerodraeth Lloegr, unwaith ac am byth. Mewn geiriau eraill, i rwbio'n trwyna ni yn y gollad. Pob ha, mae Caernarfon yn berwi o dwristiaid, yno yn ei miloedd i edrych ar bensaernïaeth ysblenydd y castell a'i safle trawiadol ar lannau'r Fenai. Tra bod meysydd parcio'r cestyll Cymreig, llefydd fel Dol Badarn, Dolwydd Elan a Dol Forwyn yn aml iawn yn wag, hyd yn oed yng nghanol ha. Mae o fel pe bai hanes y cestyll Cymreig wedi syrthio oddi ar y radar twristaidd yn llwyr. Ond i hynny fawr o syndod a deud y gwir, achos ar wahân i'r ffaith eu bod nhw falla yn enghreifftiau llai trawiadol o ran pensaernïaeth, mae hanes wastad yn cael ei sgwennu efo ysgrifbyn y gorchfygwr yn dydi. Ond anghofiwch am gestyll am y tro. Dwi eisiau tynnu'ch sylw chi at ganolfannau cynhenid eraill sydd hyd yn oed yn fwy anelwig a mwy cuddiedig na'r cestyll Cymreig. Sefydliadau oedd yn chwarae rhan ganolog yn llywodraeth a chymdeithas Cymru yn y canol oesoedd. Cyfeirio ydw i at y lysoedd. I fedru deall a gwerthfawrogi arwyddocâd y llys, mae'n bwysig egluro sut oedd cymdeithas yn cael ei gweinyddu. Rhanwyd y tywysogaethau Cymreig i wahanol ardaloedd gweinyddol, sef cantrefi. O fewn y cantrefi hyn, roedd gwahanol gymydau, ac ym mhob cwmwd roedd yna lys, oedd yn cynnwys adeiladau fel sgubor, stablau, gefail, a'r neuadd fawr yn ganolbwynt i'r cyfan. Adeilad arall oedd yn rhan bwysig o'r llys oedd y llety brenhinol, lle oedd y tywysog yn aros pan oedd o'n galw i gynnal llys. Achos llys teithiol, un oedd yn symud yn barhaus o gwmwd i gwmwd, oedd y llys canoloesol Cymreig. A deud y gwir, roedd o'n ffordd o dirnasu eitha hands-on fel sa'r Sais yn dweud. Yn archeolegol, does na'm llawer o dystiolaeth o'r llysoedd wedi goroesi, ond yn 1992, daeth bwyd o hyd i olion llys Rhosir. Y llys hwn oedd calon cwmwd Menai yn Sir Fôn, a'r safle ydy'r unig un o'i fath sydd wedi cael ei gloddio i'r fath raddau. Neil Johnston, rheolwr treftadaeth Menter Môn, ydy'r archeolegydd ddaeth o hyd i'r olion yn y lle cyntaf. Llysoedd brenhinol pwrpasol oedden nhw, ta jyst llysoedd ryw arweinydd lleol oedd y tywysog yn digwydd ddefnyddio? Wel na, mi oedd yna llys pwrpasol i'r tywysog yn bob un cwmwd. Mi oedd yn casglu trethu a hefyd yn bita'r ffordd trwy yr teyrnas. Oedd bob un llys hefo tir yn fan hyn, o'n nhw'n galw o'n tir bwrdd am bod o'n cynhyrchu bwrdd i'r llys. Mi oedd gennych chi poblogaeth yma oedd yn edrych ar ôl y tir yn ffarmio, yn edrych ar ôl yr adeiladau, yn barod i'r tywysog pan oedd o'n galw. Da ni fewn yn neuadd yn sicr. Y prif neuadd, fedrai'm ddeud, da ni mond wedi tyllu chwater o'r safle yma'n gyfan gwbl. Wedyn mae yna gweddill o olion o dan yr cae yma dal i fod. Ac ar un pen ar adeilad, so gennych chi'r fainc lle fysa'r tywysog a'r pobl pwysig yn ista yn sbio lawr y neuadd yn y ffordd maen nhw'n neud yn y prifysgolion yn Rhydychen ac yn y blaen heddiw. Siamber, diolch chi. Mae'r patrwm yma i weld yn digon aml yn llefydd eraill lle mae gennych chi'r neuadd mawr
A wedyn mae gennych chi y chamber block arall yma, lle mae'r bywyd preifat yn mynd ymlaen. Yn ogystal â phrif adeiladau'r llys, mae yna olion yma yn rhosir o fur allanol sydd ag arwyddocâd arbennig yn ôl Neil. Statws ydi o. Dyma dwi yn fama. Dwi'n dyn pwysig, mae gennym ni muria o gwmpas y safla. Di hwn ddim yn ffarm cyffredin. Ydy hynny'n golygu bod yna lot o arian, darnau arian, o rhywbeth fel wedi cael ei ffindio yma? Do, mi oedd yna ddipyn o ceiniogad wedi dod i'r golwg fel oeddwn ni'n cloddio yma. Am gennych chi olion eraill sy'n helpu'r archeolegydd i ddihongli be oedd yn digwydd yma. Haearn o'r drysa, cloia, gan y blaen latches, a mae gennych chi crochenwaith hefyd. Wel, swnio yna fwy o bethau ar ôl i ffindio fan hyn ta. Swn i wrth y modd, sa'n ni'n cael agor mwy o'r saflau fyny, mae yna trysorau eraill i weld yma, a gwell dealltwriaeth o'r llys. Ond roedd gwahanol lysoedd yn amrywio o rannu pwysigrwydd. Mae tystiolaeth ddogfennol sy'n awgrymu'n gry mae'r llys yn aberffraw ar arfordir gorllewinol yr ynys fu prif lys tywysogaeth Gwynedd am ganrifoedd. Ond mae yna ddadl arall wedi codi ffen yn lle diweddar am ddilysrwydd safle arall i hawlio'r un teitl. Ac mae yna hollti barn chwyrn ar y mater ymysg y gwybodaethon. Enw hanesyddol Abergwyngregyn oedd Abergarth Celyn, ac roedd yna lys yma, llys a dyfodd yn allweddol ym mlynyddoedd olaf Llywelyn ap Gruffydd, ein lliw olaf wrth gwrs. Wel, lle mae'r hollti barn wedi digwydd ydy ynglyn â lle'n union oedd prif adeilad y llys hwnnw'n sefyll. Dyma pen y bryn, ac mae'r perchnogion presennol yn argyhoeddiedig mai yma oedd prif adeilad neu neuadd fawr, llys a'r llechwedd uchaf yn arfer sefyll. Flwyddyn dwytha, mewn ymgais i gau pen y mwdwl ar y drafodaeth, mi gomisiynodd y perchnogion archeolegydd i wneud adroddiad manwl o'r safle, ac hwnnw wedi caniatáu i fi gael golwg ar ganfyddiadau'r adroddiad hwnnw. A bod gennau dort sy'n helpu fi. Adeilad Elisabethaidd ydy pen y bryn, ond yr honiad ydy bod olion cynharach i'w canfod o dan lefel y ddaear. A dyma fi yn y selar. Spooky. Yn fan hyn, mae yna ddwy garreg dywodfaen cerfiedig gafodd eu darganfod yn y gerddi ac sy'n dyddio o'r canol oesoedd. A wylwch chi'r ffenas ma'n fan hyn, de? Wel, mae'r adroddiad yn dweud bod yna elfenna ohoni y cynllun ac yn y blaen yn ganol oesol. Y tu allan, mae'r patrwm a welir uwch ben rhai o'r ffenestri, sef patrwm fwswar yn nodwedd ganol oesol yn ôl yr adroddiad. Dyna un ochr o ddadl. I gael clywed o'r ochr arall, rhaid ni fynd lawr i'r pentra. A dwi am gerdded a gadael y fan, cos dim ond ryw dafliad carreg bach ydi o. Yn 1994, mi ddaeth ymddiriedolaeth archeolegol Gwynedd o hyd i olion adeilad canol oesol yn y pentra ac ethbwyd ati i'w gloddio. Honnodd yr ymddiriedolaeth mai hwn ac nid pen y bryn oedd safle tebygol prif adeilad llys a'r llechwedd uchaf. A'r rheswm am hynny oedd iddyn nhw ddarganfod olion neuadd asgellog neu winged hall o gryn faint. Adeilad ddigon tebyg i neuadd fawr. Mae'r safle cloddio bellach wedi ei lenwi, ond un gwrth ddadl a ddefnyddir yn ei erbyn ydy ei fod o'n is yn affen y bryn, ac felly'n anhebygol o fod wedi cael ei ddewis ar gyfer prif adeiladau'r llys. Beth bynnag, mae hi'n ddadl boeth ofnadwy a fiw i fi gymryd ochra. Be na i de, di roi cyfres o links i fyny ar y blog wythnosol i chi gael darllen mwy a gwneud eich meddyliau hunan i fyny. Beth bynnag fo'r gwirionadd, fe chwaraeodd Abergarth Celyn ran allweddol ym mlynyddoedd olaf a thrasig Llywelyn ap Gruffydd. Ac i egluro pam yn union, mae'r athro Dewi Prysor o Brifysgol Bangor sy'n arbenigwr ar y cyfnod. Mae yna gryn ddadla ynghylch lleoliad llys Abergarth Celyn. Ond mae Garth Celyn yn cael ei grybwyll yn un o'r dogfenna pwysica yn y Gymru ganol oesol.
Wel, mae Garth Celyn yn cael ei enwi fel y lle roedd llythyr pwysig iawn gan Lywelyn a'i gyngor wedi yrru at Archesgob Peckham rhyw fis cyn i Lywelyn gael ei ladd. Felly di egluro ni beth sydd yn y llythyr ta? Be sydd gyda chi fan hyn yn gyntaf yw'r llythyr gymharol fyr gan Lywelyn at yr Archesgob yn diolch am ei gynigion heddwch ond dweud bod nhw'n gwbl anigonol a allai fe ddim i derbyn nhw oherwydd ond nhw ddim yn anrhydeddus bydden nhw'n i ddifetha fe a'i bobl. A wedyn mae'n dweud, wel, mae'n well gen i gynnig rai cynigion gwahanol fel sylfaen i drafodaethau pellach. Mae'n dangos sut o Llywelyn yn defnyddio'r syniad o genedl y Cymru fel ffordd o gyfiawnhau safle, ond hefyd mae'n ceisio dweud bod pobl Gwynedd yn arbennig yn uniaethu ag ac yn sicr yn gwrthod cael ei arglwyddiaethu gan Frenin Estron. Dyma'r llythyr ola mae Llywelyn yn sgrifennu at Peckham achos mae'n marw mewn ychydig wythnosau. A mae hynny dwi'n meddwl yn dwysau arwyddocâd y datganiad heriol yma. A mewn ffordd, allwch chi ddweud bod hyn yn syndod mawr o ystyried y pwysau milwrol yn ei erbyn ar y pryd. Mae'r ddedfod y cyntaf i luoedd ar y stepan drws mewn gwirionedd pan oedd yn sgrifennu fel hyn. Oedd o'n gwybod bod pethau yn ddrwg, ond oedd o'n fodlon dal i sefyll hyd y diwedd. Beth bynnag ydwch chi ddeud amdan y dyn, oedd o'n gallu bod yn ddyn digon penstif i hyn. Oedd, a cwad, falle bydd y rai ffordd wedi penderfynu hwnna ni a fi ymddeol i Loegr a derbyn y 1000 o finnau flwyddyn. Felly fel mynegiant cyfansoddiadol o genedligrwydd a hunaniaeth cenedlaethol, mae'r ddogfen yma yn rhywbeth holl bwysig i'n hunaniaeth ni fel cenedl heddiw yma. Wel, mae'n sicr yn bwysig. Mae'n bwysig i ddeall Cymru oes Llywelyn a falle hefyd mae o ddiddordeb i bobl heddi yn ogystal. Nes ymlaen, mi fyddai'n mynd ar ôl olion rhagor o lysoedd Gwynedd gan gynnwys un ym Mrof y Mebyd. Dwi ar drywydd rhai o lysoedd coll tywysogion Gwynedd ac mae'r daith wedi mynd â fi i safleoedd diddorol a deud y llia. Mae olion y llys nesa, sef Llys Dinorwig, i'w canfod ym Mryn Refael ger Llanberis ac mae'r archeolegydd brwd Rhys Mwyn yma i'n nghyfarfod i. Reit da, sy'n o ti? Reit da, sti. Wel, dwi'n dall bod rei o'r olion y llysoedd yma'n anelwig, mae hwn bron iawn yn anweledig, yndi? Mae hwn yn anweledig. Be ni'n di awgrymu, falle sy'n ni'n edrych ar y map yn da ni gael gweld beth sydd gennym ni. Y tebygrwydd ydy, mae gennym ni 2 gyfnod gwahanol. Mae yna loc wedi'w amddiffyn fel Bryngair Bach sydd yn dyddio'r cyfnod Celtaidd neu Rhufeinig. Tu mewn i'r lloc yma, 1000 flynyddoedd wedyn neu be bynnag ydi o, mae gennym ni olion canol oesol. Be ni'n di gynnig os wyt ti'n gêm, awn ni mewn i gael golwg beth i'r olion. Be, i ganol drain na? I ganol y drain. Reit, oce, a we. Dyna'r ben y clawdd o'n da? Hwn di ben y clawdd yn da. A dyn ni'n disgyn i mewn i'r ffos. Ie. So ma' hwn fatha rhyw bank and ditch, dyri? Yn union, yndi. A dyn pryd ni'n dod i fyny fan hyn rwan. Yn fan hyn, da ni'n gweld y clawdd mewnol yn da. Mae fatha rhyw Bryngair Bach, yn ffermydd anheddog na, ie? Amddiffynol. Dyna di o. Y tebygrwydd yn fan hyn, dyna sydd gen y ti'n wreiddiol, a bod y lle wedi cael ei ail ddefnyddio yn da. I ail wneud o fel amddiffyniad. Ie, mae hynny'n bosib, ond ys rhaid ti gloddio mae ffendi allan yn da. Sa. Yn y cae drws nesa, mae yna olion llawer cliriach i'w gweld, ac nid ymwelwyr ar maes carafanau presennol oedd y rhai cyntaf yma chwaith. Mae Thomas Pennant, mae hwn yn un reit ddifyr. I visited, meddwl yn da. The remains of Llys Dinorwig. A house said to have been one of the palaces of Prince Llywelyn ap Gruffydd. Reit. Llywelyn ap Gruffydd, Llywelyn yn Lliw Olaf yn da. Ie. Cofnod cynta am y lle yma ydi Leland yn yr 11 ganrif ar 15, lle mae o'n sôn y cysylltiad hefo Sir Gruffydd Llwyd o Tregarnedd Sir Fôn. A hwn di'r dyn sydd yn rhoi newyddion i Edward y cynta bod ei fab oedd ei wenu yn Castell Caernarfon yn 1284.
A mae rhywun yn gallu dychmygu Edward mor hapus newyddion da. Dyma'r tir i Gruffydd Llwyd wrth gwrs. Yn ôl sôn, dyna nath o de, rhoi tir iddo fo, ie? Dyna di'r sôn. Be sy'n gynnon ni fan hyn rwan? Dyma'r tyllall lle oedd y trawsbys lloria. Dyma'r rheina yn wreiddiol. Mae gynno ti wal hynafol, ond pan ni'n edrych i fyny fan hyn lle mae'r llechi yna, di'r rheina sicr ddim yn wreiddiol. Y broblem amlwg ydy sut ti'n dyddio pethau fel hyn, sydd wedi cael ei ail-godi'n defnyddio hen gerrig yna. Ie. Mae'n bosib bod y wal yma'n gysylltiedig â neuadd Gruffydd Llwyd. Maen nhw'n derbyn hynny, neu o lia'r safle yna, neu'r lleoliad. Felly ella bod ni'n bod yn fodlon o hynny. Mae yna lawer o bethau anelwig ynglyn â'r safle hwn. Thema sydd wedi tyfu i fod yn un gyffredin iawn ar y daith hyd yma. Hwn di'r canol oedden ni'n methu weld. Dyma'r wal da ni newydd weld yma'n hyn. Mae rai bod rhan o safle'r llys o dan y maes carafana yna. Sgwni di'r bobl yma sy'n dod yma i aros yn gwybod bod nhw ar safle brenhinol Cymreig. So ni'n feddwl bod yna siawns reit dda, so ni'n gallu dweud bod 100% o bobl yma ddim yn gwybod yna. Be sy'n drist hefyd, bod yna gymaint yn ni, y Cymru hefyd, ddim yn gwybod am y sefleoedd yma. Mae eisiau sbio ar llen gwerin, does, yr hen man enwau, cyia a ffermydd, does. Mae lot o gliwiau yma, does. Fatha llys, ydy enw'r ffarm yma, ynddo. Ac wedyn, sbio lle yda ni, fysa hwn yn le delfrydol i arglwydd Eryri, godi llys, fysa. Da ni'n y lle iawn, yn sicr. Na, mae'n bwynt ys ti, fedri ddim cymharu hwn a be da ni'n gallu weld yn Llys Rhosir. Amlwg, mae'r ddau safle'n hollol wahanol, ond maen nhw'n rhan o'r un stori. Gweitha ymdrechion Edward y Cynta i sgubo pob tystiolaeth o lysoedd tywysogion Gwynedd oddi ar y map, mae'n ymddangos bod olion nifer ohonyn nhw wedi goroesi. Ac mae un o'r llysoedd hynny yn sefyll dafliad carreg o'n nghartra teuluol. Dyma safle Castell Prysor. Pan rannwyd Gogledd Cymru rhwng Meibion Owain Gwynedd, sef taid Llywelyn Fawr, mae'n debyg mai cynnan oedd y mab a dderbyniodd diroedd ar Dudwy a Meirionnydd. Ac mae'n bosib mai Gruffydd, mab cynnan, welodd yr angen i godi castell yma yng Nghwm Prysor. Mae'n anodd dyddio'r safle, ond mae'r ffordd yma'n ymgorffori nodweddion naturiol y tirwedd wedi atgoffa haneswyr o gestyll diwedd y 18fed ganrif, fel cestyll Deidraeth a Carn Fadryn, a briodolir i Feibion Owain Gwynedd. Castell Mwnt a Beili oedd o, yn defnyddio'r graig naturiol yma fel mwnt, ac mae yna olion muria cerig neu risiau cerig yn troelli i'w benno lle mae yna olion adeilad unau o bren neu garreg. Yn 1998, daeth yr archeolegydd nodedig Martin de Lewandowicz yma i wneud arolwg daear ffisegol o brif nodweddion y safle, a chafodd o moes siomi. Mae'r arolwg yn dangos fod yma olion neuadd fawr ac adeiladau eraill sydd i gyd yn cyfateb i'r hyn sydd i weld yn Rhosir ac yn Abergwyngregyn. Ac mae de Lewandowicz yn awgrymu'n gryf fod yma un o lysoedd teithiol Llywelyn Fawr. Lawr y fancw, da chi'n gweld olion sylfaeni'r neuadd fawr yn glir a'r adeilad bach ar ei ochr o sef siambr y tywysog mwyaf tebyg. Draw fan hyn, da chi'n gweld olion adeiladau eraill fel sgubor a gefail. Ac mae Martin de Lewandowicz yn dweud bod dim ond y prif safle mae wedi wneud y syrfe geoffys yma, bod yna gymaint mwy mae o isio i wneud. Ac yn sicr mae yna olion ffordd yn mynd i lawr o yma, a croesi hen bont yn croesi afon Prysor y fancw, a ffordd yn cario ymlaen i gyfeiriad traws, a harlach yn nes ymlaen wrth gwrs de. Un ffaith sy'n profi statws safle Castell Prysor ydy fod yna lythyr wedi ei sgwennu yma yn 1284 gan neb llai nag Edward y Cyntaf ei hun. Felly be oedd Edward Longshanks yn neud yn fan hyn yn ynghlwm i? Wel, efallai bod yr atab i'w gael draw fforcw yng Nghastell Harlach. Fel Castell Caernarfon, roedd Castell Harlach yn adeilad llawer mwy nag oedd ei angen ar gyfer cynnal presenoldeb milwrol. Tebyg oedd ei bwrpas hefyd, sef cwblhau y cylch o haearn o gestyll o amgylch Gwynedd,
ac i asgoffa'r Cymru o'i lle. Pan ddechreuodd y gwaith adeiladu ym mis Mai 1283, roedd yna 35 saer maen yn gweithio yma. Erbyn 1286, pan oedd yr adeiladu yn ei anterth, roedd yna 227 ohonyn nhw. Wel, yn y drefn arferol wrth godi castell, oedd cario'r cerrig o chwareli lleol mwyn iddyn nhw gael eu trin ar y safle gan y seiri maen. Ond dychmygwch hyn ta. Un o'r seiri maen ar y seit yn mynd i fyny at y Clerk of Works, y Master James of St George ei hun efallai, ac yn dweud, "Duw, pam nhw'n ni'n dwy'n y cerrig o lysoedd a chestyll y Cymru?" Wedi'r cwbl, dydyn nhw ddim yn mynd i'w defnyddio nhw eto. A da ni'n gwybod hyn achos mae tystiolaeth archeolegol wedi profi eisoes bod cerrig o'r llysoedd Cymreig wedi ei defnyddio i godi rhai o'r cestyll Saesnig. Ac mae archeolegwyr yn gwybod hynny achos bod olion y math o fortar oedd yn cael ei ddefnyddio yn y cestyll a'r llysoedd Cymreig wedi ei ddarganfod yn waliau'r cestyll hynny. Ond be am harlach ta? Wel, mae yna 2 honiad wedi cael ei wneud, a'r un o'r 2 wedi cael ei profi, cofiwch. Y cyntaf ydy fod yna gerrig o Dewi Prysor yn y waliau ma'n rwla. Yn sicr, mi fydda symboliaeth dinistrio llys ei archelyn mwyn codi ei gastell ei hun yn apelio at ddyn o natur Edward Longshanks. Yn ail, mae yna rai pobl yn honni fod castell Harlach wedi godi ar seiliau adeilad cynharach, ac mae castell Cymreig oedd hwnnw. Os biwch chi fyny fanna mi welwch chi fod yna 2 wahanol fath o gerrig neu 2 wahanol fath o adeiladwaith o leia. Ond wrth gwrs dydy hynny ddim yn dangos o le ddaeth y cerrig yna chdi. Be bynnag fo'r gwirionedd, mae'n bosib iawn na chawn ni byth wybod. A chaina byth wybod os fuodd Edward i fyny yng Nghwm Prysor yn dwy'n cerrig. Yr hyn mae enwau fel Caer Collwyn, Prysor, Dinorwig, Garth Celyn a Rhosir yn ddeud wrthyn ni ydy ein bod ni wedi colli rhywbeth pwysig iawn. Ac mae'n hawdd rhoi'r bai ar bolisi imperialaidd Edward, ac mae gennym ni berffaith hawl i wneud hynny achos mi ddigwyddodd o. Ond tybad y ddyliau ni hefyd edrych chydig bach yn nes at adra. Achos mi ydan ni fel cenedl wedi caniatáu i'r llefydd yma lithro i angof. Ond be mae Rhosir y ddangos i ni ydy bod modd i'r llysoedd a'r cestyll Cymreig godi o'i seiliau unwaith eto a hawlio'i lle yn ein hymwybyddiaeth genedlaethol a sicrhau na chaiff cenedlaethau'r dyfodol anghofio am y cyfnod cwbl allweddol hwn yn ein hanes ni.